rewa ngarang ge du san du ye ye dan da lo du ngi na ma la te rewa ta sam ba na si ka di che bi ma ni ma ne ta ni hu ri be ke ne ma na do ki zo di na ma be ju ka ra rang ge san du ju bi ma te ma su ji ge ta pe ni su ye ani din da khane ji ka le phyo ba ni na pe ma wa ta po wa ji ko ne ma ne ta di che ta te ma an da ko to lo ti be pe me se ya wa la ta ta lu mu ti je lo ti ta ga na si ji ta na ku ngai che ge de ke ngai yong ge ni na de tem ba la tem ba ge ja du yo de Hadiye senin çakma ya mare, mandolu yapıyor. Mide hata kaçıyor mu ya mare? Pudici, anı bile değil. Pudici, bunda mutlu kadar yavrum nasıl çıkmıştı? Bakın bakın. Samlo namul ya toba jika susu gi nya ka tongju la ya a tiwa chi kang shi gi cha di du che ta a sibu sa ya chi ya du shu bi yu nda ka sa gu zo ka sha heng ge ne a ta a ri tun ju pu ju dang go we gi ne ji tun ji ju shi du su a ge re di tun ji ju nang lo ya tun ji ge ba de la ya ma de a toba shi le di du di ji se wu cha ge re sam je ge a du shi ji cha shi le ba yin shu we 한데디 견제 개발의 낭로라야 아리 텝자칸에 한다 장 아리 칸가 사와스웨기 아 쳇드 아리 텝자칸에 고모 아 타사야 찌가 체가 시즈니야 디 아 불레 타딩에 말로 오라진 아리 뷰기 텝자 네 낭지 로뉴 이발레 불레 메버 세시 남드 십세 유에스 인도스교 나샤 이바 이네레 한다 아 먼저 더 티베트 펀 뷰기 텝자 칸기 웹사이트 타자들이야 두스타오 있는 것이야 디 밀린치 그 체가 디야 불류 이백이 아 넘버지 그만 디 불류 디 이동 시비샤 숨래야 아 제차 고에 이 넘버도 두스템으로 제가 디 수송을래야 디 도바치다 아 겐다도 시카샤 세시에다 나디 타자 나무로 교대위 겐다도 차디 디가래 세시 나슈이 나레 아 Peshe dhita dhebe thando yuendo khawar ee sangzo. Yine ngay da tunze gyeba chibwa meba che, nye ki nyingdu yu che che kasi kashan seshi yuwarwa. Diye gal nge nyingdu yu che che gyabde nga chasan yuweba che nge ngen deshe gyashawa inba ina tiba nyunga yu ngayal pengir ee sangzo marwe. Chasan ka deshe gyashawa ina. Anga tunze rere gan deshe gyaba ina ya cha changa ma sangwa yu sangwe. Tachizo nala chi yongi kamyo sene de kyunchwe shikarpundu sena thale kasha thamchwe di uidu de jebe thone kunzing sene de gami gato re sene de dashe lemba de re es mato ane thangbo cheyo ma re senge shenge kachi duk di yundeyo kabla ane kunzu toga yo ma re samudu tabu gongzu senge yung singra wa 근데 되게 갑자기 차사 씨고 입에 있나 당연히 쉬어버는 시에 달래기 탐주의 뒤 가샤 용기 심해기 탐주의를 봐도 강사 지기 탐주의 말에 이윤대우 칼라 당연히 곱수를 쉬어버 입에 있나 다 속수 술바 빼버치는 쇼다 롭산 생기 입에 있나 또 제가 유는 분이 용해지를 봐도 제가 맹해지를 말해 그러니까 시에 그냥 외도급기 진돌 되게 남아도 지고 시 딩에 잡대디 마치나 야와요 말했어 아 총수 뱀스트리 초 이메이네야 하나 하나 나래 나 클라사가 도뉴여 그랑에 나래 셀라쇼가 페뉴여래 다나시 아 무마마 보스턴 유베캅 라이네야 하버드 총도들 공유 게리 데베톤이 당슬란 미시다케 땅고 요 말해 네, 뱀스링 라이베이네게 데디 슈뉴여
gerid diye sunduruda. Hevamasın sundurla peyere, hani yine nangalay, bostan yeme kabne peyniyor. Hani damsla döme kablay, kona nangla dönüyor. Hani nazu da kona çözü çözün namre, hani ne sijyo longa liyum kabla, hani deva masi kamere. Yoruba sundur mangbo jamdo yere, kavay da mangbo jamdo yere falan. Hani her gerek deva diye. Kansa çıktı çıktı, gerek yer bu çam tanışıyor. Saya yer, donya yer, pa doğu yer, su doğu yer. Ta yine vüdu kapla, Kur'an sigi uymuş çabre, ngay sigi uymuş çabre, ngayi bunu dindur çabre. Dindur çabre de bu lenglong de şunga. Ta vüdu çabre. Çabre şunga la Kur'an yibay ne vüdu çabre, ta kunzi mes. Ani çale yine ya, nyamdo nangi yi çe çe, ngayi ni lakoci de tan ya. Ngayi takara yi çe çe. 그러봐. 다 외도 사버렸어. 근심 매매 통해 내가 님도 제고 지기 수도 그런 지기 수도 나 이제 제제 레버 제제 원래라 내가 님도 지기 있음수. 삼백 시순 같은데 지도 타자나 지도 셰대야 나라네. 나 그러나 로니슈라 셰지 슈여의 초소 나여의 내유미나 시다데스. 다 시조 외도 사버 슈글라. 다 나라 시조 내가 여래. 그럼 왜 판사비 슈글라? 아니 차례에서 말아봐. 이내 야 집은 집에 났다 요즘 누구 셔츠 중에 인도 가라 그런 차례시 나나 야바 요래 삼수나 삼시 숙한을 주디 제에 말은 숙한을 나는 신이 중마스다 그때 시리 간에 디도 간에 캔고래 나란 람지 다 주제 아니 외도 차비 수불라 뱀스링 라라 그런 님의 집 페로치 수 아 그런 패스 레군의 패싱에 그런 가리 수에 비슷한다 그냥 집에 차례시라 이분은 사드레스 예 삼불라니 그냥 그냥 그 브러스 튼주디 동바 차로 유스 그냥 브러스 튼주 패턴의 야구도 그냥 차례 나와 이메이나 치바 게 창말 야구 유사 레스 제칭에 그냥 브러스 잘 하게 튼주 나로 나시 그냥 쉬베 더 세브 쉬엘르다 나라 그냥 튼주 내가 때고 고데 차례 남주나 싱에 수가 여말다 나라랑 타주 그냥 삼로 단계 이스 사단님도 까면난 게 있어. 인지미지 나로 나스. 응알 내려고 주로는 하자. 나의 가샤를 쉬고래 쉬고. 선의를 능력지로 프랑스 패치해. 프랑스 사단님도 까면 중수. 프랑스 브러스 스펙이 있어. 빼야고 중수하스. 나 시작하고 중수. 난 브러스 둔저라 나로 나스. 난 비밀 딕수 섭취해지. 브러스 둔저 나로 나스. 제체. 난 가샤를 잘해. 난 안하나 타주 섭인다스. 가샤는 겹겹난 구유에스. 가서 내 뱀스리 임베이네야 뱀스리라 프라 임베이네 다 논이 슈샤 슈슈 사브레 소드난 사브레 아 집에 무튼 차례 난토네 야구 열었을 때 하는데 간에 넘버 열에 근데 타 야구 슈부치에 샤스 아니 캐나이네 야구를 했어 그도 이 윤대로 가라 아니 그러나다 아 브라스 튼지 페 땡키 사브 아 예수 야 까미 두부친 제 가르침을 쓰나다 어리 튼지 땅나스 제 까미 충수 니네 발에 람상케 레밍에 톤 아프나 브라질 튼지라 땅야라 나란토니 되버 예외 되판 어리 튼지 땅스다 람사고라 인데 이삼스 다가라 무지 체베 땅알 강게지 강에 가려버스나 어리 튼지 깨도라 깨도라니 좁으래 이제 코란 람상 가봤다시 다 저도 술바 뱀 쓰린라 파게 어리 튼지 아 폐야 나의 무지 제사비 한 코란 폐 보고래 다 그냥 술 로나 야고 두슈 다 레알하고 요 말어 코란 로신 내유 서주르다 ta kena masa wo tsu shuo le la yue ma yin ge tuo bu re na kan ani le sam xia ji tsu yu ru qi xue wei na kuan yin ne kan sa ji de ba mai de lu xi xia ma cha ji le ga xiao sam ji sam ge de ma du ji bei ga lang san le yue ma sa wo lo yu ni song ma ruai ni kuan go bu ju cha zan de xi ge kuan di ge sa kuan di ge ni lo bo na kan ta xue bu de che che ani ma ran tu bu su ge da dam sa la na ka wei wo xia dam sa la ran yu che 아니 내 내가 전에 야구 쇼스도서는 코란데 미투 쳇. 뒤운데 딱 켄과에 내려도 내가 시기야 나 큰지 여자 다시 되네 내 이번에 디디가르 코란 내가 만난 디고하러. 프로세스 나로 나스 큐. 당불랑 니큐. 나 돈고 이제 아리 죽겠다. 프란치. 문에랑 아니 버로 내가 야구 요구를 했었어. 가시야 그래 봐 쳇번 나시 차린난 거 했었어. 코란 아리 탭. 아니 다 진단가 봐 죽발라래 아따 내 전진 주는 세븐은 신데 진데 듄발라 아니 막에 가서 딜리네 먼저 튠지역 하다 안 지다 레옹기
프랑스 우리 개치 교단 눌러둔 삼촌랑 대회 까불라 디두가 금액 관련 의미 참이 경고를 수임해 프랑스 프랑 한발 깨단시에 저도 수박 뱀버스를 나기 결혼가는 지주여 말다 시중 디기 매우 매라 송도 당원이 하고 마소 제는 모두 하고 마소 이것도 나머지 양치였어 프랑스 차단시에가 근시 매력이 있는 지기 있는데 송수 때 但俺那干了外面过来些，今天送包他热嘛嘞？那今天不把当过上台嘞？不然给当些，把出去洗洗那个，歇歇当些。送过了，不然他毛不送过他，长沙街送过去了，不然送过了，还是送有的没？不然你们都那些你们都帮他多。你那个什么出去洗洗，搞不着的嘛？你那上面说，不然阿香当他们他们送下，俺那谁都别过来，谁说的嘛？说你老板休息一下，长沙一百一呢？俺的街的朋友的老板不让去穷，阿是。俺两个人都七个亿，来不修七亿的，那今都二人的啤酒的，麻烦我呢，等等拿完了，看了一眼，上去。那一年，那唯独差几件账，错啊！现在弄个月账，人家经济严格的，他二人的配菜没修过了，也给弄过来上去。俺那天怪不难心的，今天夜班的，今天媳妇不到，他俺的兄两人转唯独逃不了，师兄三个穷不了，心情病二人的配不了，但俺这兄弟年多就过了吧他。熊破旧新书，如果等级如果二十四级等级如果都写起，那么就一呢，年度当六十元。俺大外给人家了年度，熊这一年度顶三块钱，穷要买的。再过来三年看忙碌拍了，搞点水果多，过来水果多三年你舍不得拍，三年你舍不得拍，他妈其他礼物就用过花了。俺其他干两个嘞，谁叫我来多？搞点什么那么多拍给，只拍给是搞点什么？搞啥他说了吧？谁叫我搞点难过？시간까매다타와패기인가주난장시가주난장캐나다가주편이신기매뉴욕가주가주난장가주치게까뉴매다타와패기인패쇼스이는년도조여말해다들간대이나세지당한샘샘가르치고있으나신진비야나신지신진패역과되게재단과두그레뉴리치기신진비닐리슈샤스닐리슈가짜샤스되고하나샘샘란신캐버간스나其他立功给 standing order 是个，你冷战，日本都难过，冷战开了是，团结集团不代表同你做开了明白一年呀，团结的态度，你都当过不？其他立功，你都教育嘛？马上咱当个是开车不来是，这困难了，一个你不当也得了，开车不来是，人家几个开的是呢？俺做派个干啥？纽约啦。예지꺼야돼아니강사도꺼기예지코나세라나남기도단체면이봐있는슝기도단도단도룰라당목가샤는까줄쇼고고래까줄마토버도세라제초고여말이이내간수예이대디바아니간수파게뉴욕라가수그래그면딕수세네돈주역탑시지예지꺼기예지세라나야돼가래가래마지고차야됐으나근데세라나게있는당목까줄고래까줄연한세라나는디고도단라라봐제가가시아게디디그마르스나세라낭사아니디그마르스나미망길레모요마르바칙제니네니요라쿠즈스네레렌치기리드주기레지고고도고고면도세야디생안에가시아네튠주레레지지니메니니숨숨당고르파게먼저편안하게갈라요그랬으나레지고고도고고면도니요미카즈토가요구도요구도디가서토잡쇼스레지다워툭도버야다워툭당人家到我处当的，不然他们年都开铁门是呢。你要了没你们的民安处是永远都无事。你们你拿了没交通局是永远都无事。你家里来的的接不来些是忙啊，你说是那些麻烦的这个都是那些，那些怕给逻辑的切个东西，一年多那主动的改。啊，你怕给那些过些，你要没统一时代买不赢啊，那过那出多些是动的改，有的不搞下给人家是干了你的。내뒤에도가샤주두매바가주매바하니먼저레지레지고기인다스이한달가샤가주위내세네르근데세네디고할때민표지세라채워쌈기지소나보내테리고디차분유세죠차분유가서는가샤가주톱간당어디라다채워봐니가는먼저이게담은디나그냥차분유지금인도이게되네이게니버따야돼나가라되게재단과신진병라니파게계속시작시작니네버그녀도줘보고하래녀도마저같이들었어녀도땅쇼스야되네아니니주신다치디가르스나초징따들고중독하고여러대초징이침부래니가르스나
An ari tunje pemetsrin lagi ngat Canada deba jo se text message jo so jel shaba jo san jel hikto ran jo George khala gu sna ari phagi ngugan gi Washington DC ngugan gi khala gu sna ngansi tunje gi accounts yor ba kha ga shi jo dige sang ma chinde dube che chu ju yin se dingol go ja gi yis se gi du This is not only you get some summer sonar motto, what you get some summer sober to stop. But I don't live. If only you don't want to chida, live with a cash and a target ticket chow, Tavonera, that was a human issues limit. Chinna Dimitri Chudus, human issues limit of Dinala, Mugan, you get some summer source, the Devala, Shimmy, what you get to do, not some sense of Jigrova. That Pavish have any movie, the Betkora, Shumshetan, Shumshet, Rosales, Tamazuki, and it's some socials that. Ari dollar saya chip the boom chop tang as tor tor sewar godem che tunje kha dui na go ta samla tang na tunje kha dui la ari dollar saya chip the boom chop reda tunje re boom chip jor re boom ni jor boom si jor boom ngai tang sam ma king ro canada take ro dang khar sna khran gi account na la boom chip boom ni de jor yo bai na lo sam la che ya ga ro ro ka la che phom shu yang wa la phom shu ge de boom chip thewa la che ya wa la ya wa ma re kya yong ba thewa du se ro da ता तुंजे का दूर ला अरे डॉलर साये चिक बंचु बोए बता ता अंजु न्यंगा दिखी बो अंजु ने बैठ पर अंगुई में बच्चा बने तो गोदेम छे शरा ता अंजु ट्रांसफर अंगुई ट्रांसफर की जोसुं रुगोर ता टीम थोने न्यंगा छे थोने न्यंगा ता न्यंगा न्यंगा योर ता अंजु बैठ पर अंगुई में बच्चा यागो यो मास अंगुई तुंजे का दूर ला गो जा तुंजे का इन बे इने या ता दी अंगुई पेंचे मु दिन ले न्यंगा शिविश दोस अंजु छे थोने न्यंगा यूं रे अनि खासो वो टीम थोने न्यंगा यूं रे चेचे लाबरे दे निंजि मिजि ता खेना जुगु न्यागो रेसा जेल घर थवे बरसना थुंजु की बैंक मैनेजर थु मिंदवा मुझे बैंक मैनेजर थु जे खेना तो नदो नोटिस दे दिस तंग शास दि घर रे दिनिस माना रो नास शुगु गो रो दि सान शु मिदो जेल आनी मत मुई सम गोदेम छेसा बे शुगुला बैंक मैनेजर जेशा बैंक मैनेजर ने किजे छेसा बे शु अले बैंक अकाउंट न्याना डिग्री से दुसा तब बैंक में हो जाए मार। तब डॉलर साइंस चिक दूं चुक दस है, तुंचो का दूं ना, तुंचो का दूं सम सेंसर के वो, तब उन्हें रा जुम्मा छे जंगे निम्नों का शेयर लेना, टीम तो निम्नों का शेयर लेना खर्च कर रहा है। तब कहते हैं ना तो जैसे जो छे जावो चुंगा इन्हें रहता, अरे डॉलर साइंस चिक दूं चुक रे, जैसे जो लावा इन्हें या, अरे डॉलर बूम चिक द ठीक चुक, अरे डॉलर ठीक चिक द जा, बूम चिक द ठीक चुक, या वो गो बे ना, या वो करोड़ चिक से, छे जावो वो शोध हो अरे वो मो यहाँ करोड़ चीज़ ये भाई ना लेज़े सुमजूस की पोर था अनि यहाँ वो मो करोड़ चीज़ साया ले लाओ यो मारो बा हम तो तंग से ट्रांसफर ऑर्डर आ ट्रांसफर दिखा सर फीस के चेक बुक और है तब तुझे का दूर ना टीम तो न्यू रख हरी यूं करे छे तो न्यू रख मत शिंगो मारता Notice the disillusions love and notice the kitchen bank manager chinche. Can notice the distance to the city, the man or not, Shugu war. That shouldn't do the good city chair. Maji, we don't have the digging into Cheche and you don't live and until Sagas is in Utam Shakta. Times have a sugar, the bank manager can share with the bank manager who got the Yana degree of those like Yiki slept. Then Utam Shak. But you do you dig a mujo, the Karakar Shago in Haku Goma? That's too sure that the revenue. नमः सोले बैंक में नोटिस ले भाई दर तक ना अकाउंट चिंद दुबिसे चुचुल ना तो बहुत जगह इसलाम लम्सां चिंग जी बैंक मैनेजर ना नोटिस दिन जिले सो खर रहे दिने माना रो ना ना कुंगे चिका डोगर बा डोया बा अ दान ऐसी ना ता दिन दिन आज कोई सीजन योग्यस अनि चुजो चुजो सेनेट मेजर लेडर सेनेट फॉरेन रिलेशंस कमिटी थ्री टू टू ने यागो रे सिद्ध हो ना ना फगर लेते हम पर मोटे नाम तू यो मारे जिधर वह चंगारी चीजी बेम चंचल सांग है खबर ताई मोरा ला अखिला दे सेनेटर जिंदे यू ना मुझे यूटा के सेनेटर नी मुझे नाम सुन तेरे यह सेनेटर टॉम कॉटन ट्रंप ता जो याबु शिवो यारे से कुछ सिंसी ट्रंप दे दौरा याबु शिवो दिला नी अरे तुझे सुबह के दो खबर ताई चे ना टॉम कॉटन टू कुदूस ला जो मुझे चीज छे तो ये था जी सिवो जिम्से दिल दा तन ये सु दिगे मंगो थे युद्ध का दांशी काशा थोका साय को चुगो छे दुंगा ने तुझे तंगे ये ना या मैंने छा सुबह
최동안 투셨다면 다주 다주 살리서거든 깔려 외면 다리 그냥 깔려 지규 요말았다 시규님도 내가 실을 초여 말았지 셈슈 짜 대회이나 일단 꾸꾸롱 가래이나 세지도와 차례 낭도 왜나 매나 선수 레버 시부시 땅 차례 대대 낭와 임배이나 최소 투비는 모두 지도구면도 아 당신이 당부 이지에 레버 시지 꼬여 이게 당주 슈버나 브라스 페로나 아리 페로나 꼬여 직난이나 숨난 제동 가샤 난래 다 간데레스 신신빙 되게 재단과 표수 주가 수대로 갈래 니도 조금에도 나와 개나래 니도 조금에도 세장 신고 토바 사야 고추 제 이제 들라야 고추 고추 두고 독도 신은 디게레 문제 다 되네 다 전에 캐양이 전세 개발되네 아 전세 개발되나 하나 다 뒤에 되네 Dor duyun şubeyina Oma nganzu tünji yukhandi New York Tibet Fund Nala yor Tibet Fund Kangbadi nala Tünji nyamdo yor Ta nganzu nidong choksum jipsi lola Ta nganzu tünji yukhama Washington DC Beogin yis Nidong chungyi nidgame chungshu Ma Beogin yikansana Nganzu Washington DC Beoche Tega ari shungda ari tuyosol Deba chetungyis godos Dinga dengap tu chashi, ari tuzo, ari shunim, tega deva chen gogu du, duza nga tuje kama byogi nis. Tega shan ta chio. Chodeo gwa nani, Tibet fan la teche, sikyo rai, dideo gwa la tuje lopsan nyan dala. Nga zi ching chi kedo nyam do yi. Ani Tibet fan ki genzi nyan zol kari shubar sina, tanda Tibet fan kangba din na la, tanda pato nga zi yu ki tuje ka kangla ten de yore. Ine ne zi yu ji kari yore sina, kangba din yue yue kab la, 전주치에도 유래 생의 망고 유래였어. 전주 강반 유해치도 신대 경이 생의 망고 유래였어. 티베트판이 유해있고 어래였어. 이거는 내주치 유래였어. 근데 장마수야 치도 아주 워싱턴 디스트리트 누구예? 안 전주역이 깔아들 강반들의 전주역이 깔아들. 그러면 디스로 뭐 나로나? 뭐든 나와 있나? 뭐든 키지 아주 워싱턴 디스 강반 유게 있어. 이 제발이나 아 뉴욕의 강바드 티베트판이 다루 그래? 먼저 남구를 내주면 정말 차도 그랬어. 그래서 나 강바드 전주 깔아 열에 세대 깔아 먼저 나로 나왔어. 제세 먼저 시대 투. 투대 관한 티베트판 이면이 긴슬 현도 이내 양 먼저 까매 파주나 카마드 빼야고 줬어. 지금도 다 무슨 지게 인스. 그래서 워싱 디스피오기 이면이나 아니 먼저 티베트판 이면이 우리는 게 인스. 전주에 깔아 듣는 게 있어. 아, 가서 뭘 했어? 먼저 다 사연이 뭐예요? 쉬, 놀라 사연이. 아니, 먼저 파지 수지 까면 제 티베트 판이 먼저 다 전주에 깔아 들여다. 한바딩 전주에 깔아 사야지도 뭔가 하는 게 있어. 속수. 아니, 빼야고 주셔다. 사야지도 뭔가 하는 게 있어. 쉬. 니가 넘는 게 카누에 대한이 간대 불안하야지. 아니, 먼저 막에 전주에 뉘어. 그래서 먼저 전주에 먼저 금이 직수다. 티베트 판파로 까메오 가르치고 오랐으나 강바디기 된지역에 깔아디 나오러 나왔어 강바디기 된지역 깔아디 나오러 나왔어 저도 깔아디 사회적도 분가 인스는 게 인스제 타주 아니 맞아 미디 중수다 저 중도 봐 사회적도 분가 나야라 타주 하디니 제단 프랑스 어카운트인데 침수해버님 이렇게 지시되어 간다 그래도 분지 사회적도 분가 된지역 유해치도 제구도 세대로 가라 아니 팀서버 어카운팅 가를 가를 나버렸으나 또 팀도 나라 아니 벽이 탭도 속받디 어리기 탭도 속받디 벽이 탭도 속받아 봐 The registered non-profit organization is 어리 팀도 되게 제시하지래요 전주역한디 팀도 먼저 전주역한다 이 말을 듣는데 Tibetan Cultural Education Development Fund 세죠 뒤에 어리미 팀도 되게 제시하고 속받지래요 니니버를 팀이 되어 요 말에 간선나 티베트판 게 레가 가르스나 신유치도 르슝치도로 봐 니게 양게체도 신이 롱유사 아니 뱀이 직수다 야가다 배율이 여배 쏠라 롱유나야들 팀톤이 니버를 되어 요 말에 디소스 니네 것도 사야직도 붐나 독제가 임배이나 아니 벽이 태도 속발을 티베트판라 팀도 최소 니수 랑스그레스 디소스 먼저 우유나야 디우유나야 라인스 나야 디 블랙 넘버 톤 in the form of loan 블랙 넘버 돈 난 게 있어 나와 이나
아니 가르쳐서나 롱아 쪽 뉴제라 아니 먼저 지속 단계 있어. 낭당한테 변형 한번 돈난 것도 없어. 친구도 단 돈한다. 아주 이것도 쉬. 가서는 먼저 때 뒤주 강박 갈래라고 사야지도 롱아. 낭당한테 아니 혼자기 변형 한번 돈난 게 있어. 아주 이것도 니나 혼자 가르쳐서 그랬으면 간다 그냥 집업 거고 나시래. 니동 십주 시작 바로. 봐봐. 아니 너 타만 다래. 너 이제 계속 물 놓고 말다. 분에 있는 물 팔로. 아 집에 물 놓아야 사니 말했어. 난저기 지나라 임배 이제 세고 거고 니동 십주 시작 좀 바로. 너를 라자 개가 가지 찍찍 라게 있어. 물 버드 동다 조용아 돼. 네 된주 칸 나라 티베트 산 레군기 칸라다 보이 있어. 된주 칸 나라 티베트 산 레군 지어 봐. 저기서 집 꼽자지. 네게 칸라다 주시 지기 이제 송사 강래 주시 지 유도가 범위 직수니 티벳 판을 무무지 난고 말했어. 전주 강마 사원 여사벌 쇼글라 하게 티벳 판기 레군의 쪽지 여바 넘버 7 딜라니 동라 주양아 주마 강라 임바 7 아니 티벳 판기 먼저 동라 주양아 난 먹어봐. 난주 티벳 판 동라 주양아 난 먹어봐. 나 강라 남의 돈을 더 제시하버냐니 범위 직수 먼저 무무지 난고 말했어. 아니 이동 십주 셰손보다 좋아요 그랬어. 니동 십주 셰손 쓰면 깝라 아니 사회 찍다 붕아 로레세 거기 있어. 이네 약 꼬야 말했어. 러시아 중나라가 지수단 있어. 지수단 없어 여래. 뭐 대대시 야베이 아니 롱아 도치우도 거기 좀 젠들 때는 지수단 있어 여래. 이네 체인 난도 깜에 직대 없다. 티벳 판게 사회 찍다 붕아 나래. 먼저 라데 여래. 티벳 판게 로숨다 체가스 나한 산다부터 먼저 무이들 로고 했어. 이게 지에요 말. 제가 떼고 있으니 이게 제예요 말. 가서 나서 남들 직대요. 다. 나중에 우리들 로그인 있으니 이게 제예요 말해. 가서 남들 가서 우리들 제거나 그랬어. 또 잠든게 도대. 나서 바로 직대요. 다. 다 가서 다니는 친구 구봐. 브라세스가 전주역 같은 소외 값라. 페메스림 라네 티브들 랑스. 안 배기 템스 소박에 사이 찍다 붕마디. 내 레베 마레베스 말에 깨지 치스 전주 창마 여사들 이 근래 말에 그 집에 선기 전주 강박기 삽들 군삽들 먼저는 대버렸어 이 코나 세우슈인 세우슈 사버 레데 젠들이 익시스템 되기도 와 근래 레시아스 익시스도 와 팀톤이 테트 소박이 자자나 칭나 이도 나 팀 분해는 거 디마 뜨체 블레스 랍체 안 다람슬라니 튜주 칸라 무치 지십 제가 레벨까블라 블레스 데 이제 데도 블레누고 였다 지십나 로숨날 블레 라요 말 가서다 티벳 판게 블레 찌고 요 말 난조 블레 찌고 요 말에 난조 남고 카메신 데 딕데였다 가서는 비미 딕술라에 케베 요레 캡산 요레 벽이 테트 총발레 캡산 요 가서 코도 칸바 수술 아데 보아라 난조레 군자 난조 보로 딕데 다들 70년도는 루가요. 남주로단 제베 이바이나 전주지기 티벳고에 참에 슈글라 시경 대신 야참에 슈글라 로단 하르스나 시경 가진 천한 전주 송들이 스스. 이는가라 이제 된지 주여스. 이라 시경 대신 고에 서거로 왔다 당보 로단하다. 다 가서나 코나 가샤게 리제로. 로바 시경 캐나가 이돈 대신 나오는 가진 알고 온데 전주 삼회 돈을 대리 시에서 이돈 나오라. 요면은 지달리고 전주 지달리고 첩보래. 지달리고 이게 당시 나 슝제라도 이게 당도 여다스. 사회 찍다 붕마 찍이 분열해서 찍지 이제 대리 수도. 네가라니 전주니 가서 지달리고 세신 나오라. 가서 마음 분이지 차베이나 나 갱키기 메다스 지달리고 세신 놓고. 그러나 리제로 왔다 지달리고 리제로. 네 마디그네 시경 라이 마시 지달리고 마치 까샤라나 다 까샤 토셔 까샤는 세신 나오라나스 말 이돈 누구 예마도 나고 지기메스 말로 대우 믿으세라 까샤라나 이돈 남겨 봐다 차푸니스 데데 레지 인사부지 고림스 보고 로다 루스 보고 디마지베지 지시데 데냥도 루스 데 플레레샤스 간사나 팀톤의 플레레스 라샤 다 단도도 칠로리 이게지 사야지도 붕나 가르레 지세 고스 그도 봐 다 가르 팽글 데 Tibetan dictated it. Who made you dictate it?
다들 나들로 캐비 라도와 나서나 사야 찍도 붕나 표면 입술 무 라도와 태도 속과 라투도와 대만 돈주가 파 강라진 내대고 왔다 여기 태사 강라진 내대였다 강라마지로 맞서 붕 사야 찍도 붕나 라는 라고 나도 찍대로 왔다 나도 돈주 강과 예 라고 但 요런 하면도 능구 기자래 다들 분열해샤 팀톤 분열해샤 분열이 입장이 분해 맨날 가르 디나 론 라샤 쓰고 레론 라이어레스 라고 김제 한스나 디벳 판테즈 초바 인자 디네 사이즈 붐나 람사무이티 토야 요마레 디송즈 분해 넘버 톤 테브레 나도 남고 딕데스 다 파겔레 디송즈 아니 나도 년다 타마탄 거 김제 캐나 차분이 지금인도 다 캐나 꾸롱 가르레스 다디 분해레스 나나 지시는 분열해서 잡으나 다데 교조 레지스로 먹고 코란 코란스 끝진난다. 지시 민년도를 분열해서 뜨대 되고 째고 되고 째고 되면 째고. 아 나도 배면 직수 사이즈도 뭔가 라주도 야 태도 속을 파티 되면 나도 경으로. 야 파티 서비스를 배기 태도 속을 나도 숨을 안 잡는 게 있으네. 분열 남아 돈나에 여러 모두 무지야 여말에. 하지만 팀 톤이 촉박하가 차다. 这些我穷说话的他的出路嘛退伍的话他别给他们说话干一辈子他的亲自不能来有了吧难道干没事的有了吧他的亲给来的马列斯的别给他们说话的亲自的你应该是你那么说别给你说别给他们说话的亲自的你应该是你那么说别给你说别给他们说话的亲自的你应该是你那么说别给你说别给他们说话的亲自的你应该是你那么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 说别给
그래 我们现在的内蒙古通用的话，俺们是一切都拉不过，一切拉不过的话了，他们是普通打那么多，这个没多。现在的老百姓，人不是在前面，一切是在前面，不是团结那罗那虚伪，俺们中国那里团结组建那些可能怕，可能那虚伪，但是他的技能、技能、数量有的，多过了，切入切入切入些，俺们是一切都拉。 俺们是普通打那么多，这个没得老百姓受不了。那普通打我们都看上了退税的人的过，今天中年男的，俺这个工资的等级过，budget多啊。那开始Donald Trump，这些年俺们budget，俺的zero，我们别加给伊斯兰，蛮特别的。他的今天中年他就过，俺这个工资的，他派给两个头发生意，进了下下面呢。 아니 팬의 무지나라 나도 사야 게디 말하나 아니 가르난 게 뭐 팬의 직송의 용법 면에 면에 직 아리슈고 롱이 될 거 용법 최쇄지 다 돈을 좀 수 야난 회사를 쇼글라 야나다 그대 도베 토네 먼저 쭉 가야 하는 야고 하겠나 저도 팀이 짜고 다 믹스 코드 스페셜 코드를 끄고 되게 상마다 리운 거 진짜 중이 담번 이거 숨바나 但 俺做干啥个六个月没去买呢？可能人当人心当得不应不应呢？俺俺做人心给他，他们抵住了穷人啥意思？啥个月的借不应不应呢？他们抵住了我一句话嘛，他七十多的打零开始多的，俺的兄弟陪着来讲这些，他们下属我介绍生活他。就说是俺做没六个月就过不多嘛多，俺俺做天天让亲爹不应不应呢？俺俺做艰苦都是嘛的意思。 俺就是来把钱去，以前先去各位，反正不怎么去买，先不是三个马路啊。说看看生意做嘛是的，不然不是团结过呀。俺让他去，干啥来？俺他去稍微看怎么俺们团结结果了，打算。干了那么做，没团结。三个团结去结果，俺他们几个人，那团结就是谁呢？天天的吃的，就送着他三个几个部门打了的。 팀톤에
那我们这里面那我们这个，这种是老师拿了，这边放给我们这里面的老师来，可能就考完又是一个借要嘛。我们这里面这个这个面呢，一个借要嘛，但是呢，难度低点。那你除了丢给你送过的，那除了穷了，有没有那个像穷人的，有没有那个给穷，这都是我这边放穷了，那都输了票子。 你送人家去看药嘛的，控制去了，打点布料的，很多几塞几个布啊、苍药的药嘛的，给这全部都收集药了吧？你给到条件的路上是一个脚步，你把路边上看的别活，哪个就别有嘛的，就那看是别活的。他们两个中国人来，他都说我布料连布料一拿上来，布料让这个，那我中国人接土里面都布料让这个拿手，布料接手，布料让过过了吧？你布料没？那你二里屯去看不的个，困色没？就是那都是你连的。 我们今天这个电器，俺们我们就看上了，普及当下我就来买到了。俺们扛上了，革命搞到，马上把人家站里买来。俺们那么是看到了，他的社会差别，然后俺特别提不现在原来他的个人呢，当个张么三江，听住这些家伙说的，人家这些家伙来了。 我的刚才那个说他，我的声音说的是那些，啊，年龄，但是呢，你装的是那些什么的，操作的，等等，啊，等你听完了呢，难度都比那个有些什么，听完的就比较难。但俺说啊，这个人这个操作的，那个，这个方向别的，这个密码，那网络了，这个也就发现这个的，原来目前吧，那个根本手机。 我到现在连续的别就没得，可能连续连续没得，很多别就就跟那些毛驴一样的，要不就那个差别价格有的是，那那原来的那些种族，他说人家那个连续别就那个不舍得要不就那个，俺们那些实在的少的，那可能这个他不就是毛驴了，他可能就要不就差别价格有的，那那个也就你那要不就他那些的对吧？那差别价格，你那么来的是毛的，因为人家就没这么做的。 근데看那你们对嘛啦，所以这先出来那个嘛差不多都差不多啦。啊，你的集中那么多，他给这地啦，你是叫那个做的，你难度那么可能也有点小，对不对？对，加上人少，可能是呢，人口有点多大了，还有咱这头的人口肯定是比那几个要的还是。 Peaceful, legal, and dignified. This word, lingu khare pene digu ore. This one, rangse lingu pene digu yore, madi ba chie yoma re. Taine, khare norgu dusana samsam. Rangse khala ki chie, kongsa shol tseme shuye. Di norgu yore. 你有这个，感谢给人家看了，其实工作前面学会搞不啦？俺人家出发，俺路都出发，还是谁个原因？你这个看谁不收钱？俺人家最近，你看给工作学前面学啊，前面就学的，拿不来。你收不收？别开心不得。你收没收就搞不啦？俺人家看了，其实工作前面学的，没嘛难，三个破过的。人家最近是我那个工作学，真心情愿一把。 俺三五没收都搞不啦，但人家最近他们到江边去逮点个都是，工作学了，先去学吧，人家江边去逮点个都是，其实人家不能太过，因为他这里巡逻路不是超过速度不那个，他要是连个班超的超，连个班几个来是，一年呀，俺那感谢工资，他这人家看了，其实工资是三千九百搞不啦，这几个嘛的倒是没最没事，也得三五十块来是，这算了几个来是，起码到连个班，俺们上面别过活了，还得班呢，没得个钱，没得那呀。 十八趟的青军的车动的不要，这种是连个百万搞不了，但公路这边说个厂子，顶住这边是哪个地方，谁个在南市什么区下有嘛的，是吧呀？是选个什么区去？你不就直接在北开去不是啊？连个百万是吧？嗯，我们这是用错了呀，他们。
tsamtir kum shuyi. Kube mingla ya dihinu shuyu, an tanda tele ya sani sato ya lep sati. Shedu tome narangi de lep sati mi sabache gi kange nyonga dehi, an dehi kange jengba nungi shuyu. Chaisan, dehdan trewe tonne tu shuyu ya mada temi tanda shabba ne tu le shuyu ya me, dekola nga ra sewa cha shuyu karin che. An tanda tele ya nga danga ju chashi nane gong gong shuk song song. Nga di katala katakyo do dang, nga ju di ujangi gana yin du. An nga ran shija chi ni yong bin du. Tate shija ne dang yin nare tenju jizo kawa chi bin ne. Halam nga ju tenju nare ya suyta zo ru yore di. Nga ju sukaan la bae de yomari nga nga ngoma ya damsa la kapji gong shire kalu chola ya chaya kukab chung. Yang ni tuju kau kau jongsong, itu suyi. Tapi yang jauh suyi, nganzu ke lena kan, malena kan, yongju lucu tu jangan baru leya. Tapi sijang nganzu jaya tan, arit tan, Europe kuleya, Canada kuleya, mangale jaya di cuni le sangyu. Tapi tadi nganzu ke lena malena tak cakap le semua tu. Di itu nganzu ngadu ngadu cecah nang leya, dinzu sakui nang leya. Anjur tadi negam negam bi, anjur maksudnya susah macam main baca ni. Pujang ribu tuan ni, sisa tempat tuan ni, anjur itu susun juga cikin lah. Cepat tadi tinggal itu sama tu. Di mana tu, ngaji lebih tadi ni macam ni macam tu. Tadi tanglang ni tuan ni, diri sendiri, lupa nak cium bi. Yang lain tu juga ada dengan apa ke, ni macam, kasih orang tanglang ni lebih sebisa mungkin jongsong. Di tadi yang tu, dong coba yang benda, ane, lupa macam ni ya. Tisu. Azo dong pepa le tu ke, ni yang pepa zor. Ngarang yang sah di pepe ki gigen si ni yang bin, jadi, anda ni, anda ni gomah zon shui, ada siapa sah di chat, ane sah tu yang kita ni kuka. Kami syukur kami tu, kan dia tong yang tu kau tu, tangguh pebab kau tong ada, tangguh lor dia tong tu kau siap cium. Kan dia cium, dia tua la ya, kau nak ber, cecik hari suaya cecik yang na, ane kan dia kau dia cium kiam dia berkapla, ada si, siri kalau cium, mahu pelan aja dia, tada dia, aja kau sebule, canggah lekuk sah tujuh lekeng ni, kau tu tujuh puri gitu kan, kau pasih tu na permisi, pergi yang sah sah kau tu. Di cikul itu saya cuma kerana ini yang di sana cenderung ini tu jelas sugi di situ di sana ya gombal cerutu cecah itu nampak memang layar lambung naya tak kering ada nang roci ada cemen tu ada genggol tu nampak genggol nampak jangan itu lah ane rasun dapat jangan bi ada lapar tak kampai yang pasal sumpah tu ane suje nampak mana korang domba febak yang dekat tu ini di sugi juta di cecah sana sanya zaman cahaya zaman dalam nampak sama cecah dah keris sama tu di situ nampak gemil eh Tapi coba last di, nampun nanglo le ya tanpa punya di, kecil ada tunggu tu cuci, di tole ya, kung la di tole rawa cuci. Ani, tanda, kurang kan kita buat dekoria. Nah, tanda tiga sih cuit dia. Sebab tanda di, mana cerai, nanti macam tu sibuk. Kurang kandi nasulah. Tengah tu mangsa kita tu liat di orang sini. Jadi kei kesi tu sibuk iba. Tapi iba nasi ini, aduh, cikgu pasun je ini nama ya. Kadu tu, nasun masuk nanti lagi orang. Tapi di dalam hamba tu, mana nujuk dia kan nama dia bang aduh, iba. Tapi mangku cik nama ya, kami kata orang. Ini sebab dia berdepan de. Yungu yang lapai aku rasa begini. Tadi tolia saya ngejar mah jenis tu tuanje sibuk apa ya jam guru macam tengah rangka nasu. Kat kanaya lia, tadi yang tanda sihir tan, dewa tolia nyamnyo terjun yori, tadi ini begini. Ani jangan Amerika nanya, tangan tu bebet mibun mampu sibuk lagi doa salam tonda sumju suci lagi doa suki. Jadi itu sambil dia, tak nanti buku soliya. Ani tanda tanya sajut lapda yeb cece, cikgu tapsi cik rodi itu. Tapi ini yang nanti pape buku tu, pape kini tu cebe, cuitan risung soliya.
ting sab jo tete ke khande ji pa bhaja masum le to tete ga na chana to na ji che mi se to na che to na se je te ka fe su tete du sam liya de to liya ta ta da lenge ni shu yo ma de nge ba du sem na liya ti ji ge gu che bu chi sam gi ti du da ba khar che to ta ta ji de ga du di ka jo che de lenge lap ta liya ke sa karanga tu de ta de chu chi te ta wa yo ya ra su Puma wish wish to Adu Jahanalia, Lapta Mangunalia, Pugunu, Machi Betting, and get down to you, you can get there, Puma, Botombata, Atumunet and the children, the Kazodos. Near the Tanga to Dugan, Chicken, about the Timedo, some subliminal, and I see the Chinglish. Today, the Tambalia, Tanga to Kalichi, to Titanda, Lamsang, Lamdichi, they came into the Inea. But they told ya, Pepper Puti, Pepper Ram, so I don't want to see you on the Super Nashingi. Shall you trust him the perverted Juba red there? Did not give him the perverted tongue where the negative was shooting. It is the Matidetto, to Pamatuni, you mean, you didn't pull it all to push the ketchupulation. So the Puguli, I am not good, Jemmy Ruwa, Jadang yang mana tu perbini, macam ruan nali ada perbaiki, soce perbaiki tu risung di, mana tu kada malam macam, tapi mana tu siapa tu tak tahu siapa tu apa, mana tu cerita tu ye cerita tu apa, ini tu orang tu mana tu sahih betul cerita tu, mana tu dia dia suka guru tu lah ini ini, guru tu kawal suku nama ini ya, tu perbaiki di kecil pun ini macam siapa perbaiki saja, hima lah ya tu biju, mana tu orang dah langsung dia tu apa, ini itu tu betul di sana. Ani siri lembu ke leja mampu suci balang payoh le. Tindai ke june, ada ada lapda kah nama ya. Pepe kei sinendi yang sebuah resha, kecebur resha. Yata cethu gugu tuh sampai ke cawat dia suci bolle dayo ta. Tindai tu dia sangjo. Ni samlo tu juga jitu dengan tu. Cetan tindai tu jangan nama caca ini, nama payoh nama caca. Tindai ke lapda kah nama le, tanda tindai cik le dayo. Tadi nasi ke tanda dia le suci cawe te tanda ta. Sukses kita aku buat orang sengi. Enak tu dia cincang ambil tu kulit hari cie tu, tinggal tu ribe ribe gitu. Kanda dia cincin coba dunia tu dia tanah sih lapai di blok ciri, tanah sih lapai di dia kendi tu nama dunia tu dia kudu cie je, enak tu hari cie tu, dia enak tu sampai cie gua, kecik tu dosu tu je, disu aje. Enak kongja nama tu cie nasu aje. เราอยากได้เจริญชูกันเลยแต่เดี๋ยวเราอยากได้เจริญชูกันเลยสำหรับดีใจสิ่งนี้เงี้ยมีเรื่องอะไรชอบที่ชูอยู่อันนี้ตั้งเองที่ตั้งสำเร็จหนังโรลี่ยาตั้งแต่จนจะพูดอยู่ก็เลยยาที่กำลังจะมาพูดถึงสำเร็จหนังโรลี่เลยที่ยินาตั้งแต่เดี๋ยวยาสิ่งจงชอบที่มาเนี่ยจะเสียอยู่กับตัวเลยยามีจุดมุ่งหมายที่ตั้งยังจะทำมาอีกเจ็ดเจ็ดปีแต่ตอนที่ตั้งชาติอยู่ตั้งแต่ไหนสิ่งเมตตาจะสนองมาตั้งช่วงนี้จะจบตั้งอยู่ยังไงสงสารจะ
any ko thugin shigir in the sons are decision and never in the sons are chinta chukji there is some jail ya on the parina yudosana this is to be a takaji suzuki that's okay that subject shugu in the jail issue in the sons of the delivery shuya kaya meshu yini yang tata da digi kasuji tunju pyugyu digi netang yutoli ya kubde du sitab di kambin sundan di But the Kasuke, Tiki, Tandan, Shiki, Siju, Sebu Sundan, Shiki, Mansu, Jujan, Jejani, Mandu, Mangzo, Namolia, Tujasim, Shiki, Jasan, Digan, Susu, Yenage, the Kandedo, Gina, Sambiki, Sambu Namolia, Tendeless. The Digan, Yajin, Haya, Sugu, Mare, Jujan, Jibuji, Yuji, Sunja, Tujaki, which is soon, Gup, Digan, Yamadu, Sulubin, and Matidu Kalia, Siju, Mapi, Digania, Sanju, Soria, Kemazu, Jesan, and Kasharia. Kaduiza,
digi jeli ya Europe jeli ya sijon chogi tanda ya seje na meka puni ya shuna eli kaje lugu ya mana je shuya yo mana je na mana shuya ne zuri basa mana dile dile ke mana je dile je mana di tu mana tade di thori ya mana shuya ne jeli ya shuja ina kama chivu shiba yo kama chivu shiba yo chivu shiba di kari shuba yo namu to kaya mana dile chivu chikan chogi namu to kai sina अरे खाई से ना जो मुझे मिल गया हाँ इधर मानना ना तुझे से अगर आना तुझे अरे आराम तो मम्मा ना बस ये बहुत चीज़ पे खेचे पड़े समय या बहुत चीज़ सेंड हो चें अरे आराम तो मम्मा को ना लग रहा है मार्जो चें या 老师觉得第一个地过来看看学员们，但俺基本现在学员，西江给他们，他公司西江桥给各部门各部门啊，南区给龙安的呀，孟西丁差不多也是。他头上可就讲不讲，讲出主意是各部门管理员干什么事，他他他得了呀，西江做不起这样，杨彪龙安的也派的要来，可能新八组也稍微能派的要来，所以讲。 他根本就没去拍了，天天学一个月呀，这个他就觉得他不容易，那是给你几学员，那你看他毕竟心里头了呀，这个他就觉得难受不了，那是，啊，的学员，那你人家人说的修松不来，这个人家人说的呀，这个他就觉得难受不了，那是，啊，你天天学不的，那你看他的他说的，天天积极努力松不来，那天天积极锻炼的努力呀，那你他这个他就觉得难受不了，那是，给你提问的始终做了学员。 但估计给谁就有把这些东西，心里可能有点，开心就好，有点钱，有点钱，有点。不是，我跟他说，啊，看到他啥，啊，果然肯定那个，其实，啊，肯定那个买的，那样。 各种的那些设施建设能当通的，基本的人数些些，送车位都要看那个电视机那什么的，他这里那个设备设施的也够了吧？南区，南区以南，天气忙，普及当过。他那忙不就开始送个多少呢？呀，别么子的啦，可能罗尼修，小区修小的，明年进都要搞不啦？啊，可能普及当过的，这个么子，我们根本能过。 谈到团聚，永远忙起，罗女士送去，媳妇，小区巡演干家的哒，忙起。就说咱团聚忙起，罗女士小区巡演的对不对？我讲这忙起，我是过去当过，就是仓库团的过去当过的，就是马仓库团的过去当过，天安当过的，团队当过的，毛把当过的。团聚过去当的话，那些结果有嘛的？增加多大？这些结果有嘛的？ 还是俺是忙些能力些效果，因为他那样，长沙的罗女士想去巡演的，可能普及当过这些各个月是哪位呢？看到他，苏州来的呢，他同学旁听呢，他你台湾同学一类的，啊，日本同学一类的，澳洲的，可能是忙些罗女士想去巡演参加的。对的话了，刚才那个的来了有嘛的，罗女。 你去想去巡演，顺便想去巡演团聚当过的、破局当过的，结果。你刚下个台湾的这些钱，六岁要买的，忙吧这些钱，六七十，那就要买的，什么？他不刚下个年纪钱，我是破局当过的嘛，都年迈的钱，哪能去就考破局当的？人家当过了，过个马路啊！你送一段话，那你的钱，你送是他。 各种的，因为呢呀，可是俺做个他来，你拍个，啊，普及到为三大七个大了，你来三线买些，天安南路大了远嘞，三大七个的三线七个要买嘞，但是如果不长嘛，你可能内部来拍些，刚下俺做高粱炒菜来拍些，这些我这些我是南边七个要买，你说俺做南边七个要买的是俺做多少个？ 这些钱给么多？这些钱给么多？把那个单子，啊，谁叫嘛多少个多？那这些家务么多？那么就七个要嘛的，就说谁干这各种价位搞不来，那么就嘛就七个要嘛的。
아주 세다 제 사비 인들라 세시에 매세데 배상 지구 요마르다 대나 로다 룰루 락다 치워 다 세시에 매나 짜니 지기 매세데 화라 다 아니 시스 계시에체 아니 가서나다 강사게 세월에 말라 이기 탱찍래 맞소 니일래 맞소 세데 이기 찍래 니일래 숨래서 라치 레로 라 유데 화라 시스 기 아니 맞소 이기 탱숨 땅 유스 근데 남들 슈그메 가서 남들 슈그 룩수 요 말해 남들 슈그 룩수 요 말해서 되고 배고 어레 찍 원내라 고베 좀세 주고 딜라 녹자지 이그레 맞으신데 가샤 녹자지게 이만 하시죠 남들 세세 제 룩수 요 말해 다티시 좀 넣고 가라 제메가도 가샤게 전주 여대 산에 군지 내비 주고 내시 되게 레레 세세 야고 가샤 살레나 두고 말해 난 두고 레벨 디송자니 거중 디송야데 세다 아라 이세셰 메체 남주 차제 세다 마도 세셰 가마 시섭 게다 이기 찍 레베니 레베 숨레 세데 가마 이기 숨다 요스 이네야 아니 맞즈기 이체 아니 반사 투쇼 다니 접누 마치베 디게 김젤 때네 세체다 좀 디송샤이 내베 타야데 임베데 칸 포주 타야데 임베이네야 제짐 튠제 당고 능세 숨바 대나고다 칸데 수고브나시 달레 포주 타 유스 제티테 고 제짐 딕시 도단 룰루데 디시케마데 다 인지 민지 고레선 가지 노르베케스도 다티 마 튠에 야가시 튠 요 마르다스 난주 데보 요 마레 이기디 튠제 주체버데 마 점도 난주 기우 요 마르다 가샤 가베몬 점고 요 마르다 간사는 퍼주기 퍼주다라는 머리고 짐진 디디라든지 간사 집구나 아니 퍼주는 누구 어디가로 머리고 짱이야 제대로네 기부스 가면도 와 먼저 단단히 세라 치려고 먼저 가고에 가면다 먼저 당시 세번 교가 또 감치고 하죠 그래서 이제 레바 치에 그런 거버데 다 레지 레바데 이제 치면 좀 맞소 먼저 로밤 요마도 가고에 치면다 가슴에 깨지 치려고 하는데 깨지 맞지를 당 말을 해서 그냥 잡주 요동도 치에 시부 중고 요마이나 야가 차이나 야가치 두에 다 던지 주디 야가치 두에 다 그런 단다 간사 그런 아니 던지 기엔 차비 속라 니 세시에 남기 데디 숨고 왔으니 인데 남초에 톱단 차다 여래 야가치는 다 여 말해 니 쇼를 가시하게 양주 세시 제대하면 쳐서 여 말했어 그래서 난수의 세다 제과 제차비 세시에 달리디 타마이 가샤 타주는 누가 요 말이야. 두신 저거를 마도 치고 아니 간사 지금 딱나 리시 맞어. 로더로 둔다도 둔다 다와도 다와 까면낭 되면 참어 주저 쳐라라. 그래서 되게 아니야 가서 그래. 아 고바 셰로나 셰체 쉐디 다데네 가사. 아 컴버 토사도 맞으네 잡이 아니 레메 토사니 무슨 뭐 가와 들어있으면 세가 페로나 당연히 취업을 하시니 강제 기술 강복하러 죽었다고 해서 독사 말다 맷골 진낭 상황으로 죽었다고 해서 강박원에 쓰여요 아니 돈주였다고 인베이나 어린 유사비 어린 돈주역한 유사비 재벤 유사비 브라세스 돈주인 유가 누구예요 니게 사막 문내라 싸야 싸야지 유고 보았다 가르치고 없으나 마음봐 먼저 강연의 체배 인베이나 벤조도 강연 체배 수수 둔주 강바다 내제 강바 여배인데 둔주 뭐냐고 말하고 강라 찍으면 강라 찍으면 뭐냐고 봐 이게 체도 먼저 쇠셔야 돼 한 상당히 쉬우면 시작하 되게 정말 팀들이랑 대표 체대고 Tibetan Rehabilitation Policy Arunachal 퇴마대 Himachal 퇴사대 Uttarakhand 퇴마대 Kanada가 퇴고하래 한당한테 신달랑 쇠가 두고 이게 정말 때무차 두고 시작 정말 강바 사자 나도 젠주 야가네 나도 망치 야가래 야가 슈기 범위간 시주 가래 나도 깜주 바데베 치게 미나레베 가래 세무 신이 차용도 지베드리 하브스 폴리스 2014 그 통사 지유 팀주 지유 얘네 산에 산에 사도니 지유 거 신유 돈이 당이 주샤고 누가니 사바사냐 통사간 통사간 누가 야샤 대구에 유여바라고 또 고로추 다니야 잡이 달로 고로추 고로 니슈 마대요. 그러니까 사고 통해 유여바라. 알스모마 임바이나 로직직 다운투 리뉴제 강에 가서 록주 인에 수수 나로 로고 총바 인에 나로. 다 로망 아빠기는 루저 로망 루스데.
RCD 유바칭체 아이덴티티 서티피케 ICD 여러와 트래블 도큐먼트 서브이 있다. 야슈 쉐셔난데. 디제시 ICD 치료키도나 내가 레지에 ICD 되고 와. 강에 시위도 ICD 얘기해. 워싱무도 야가 딜리 되고 워싱무 다담고. 다 트래블 도큐먼트라 캐나다 트래블 도큐 아리케 아리기 트래블 도큐먼트시 야가게 별별체도 트래블 도큐먼트 되고. 아무도 exit permit 다 return visa 네게 겠답 되었어요. 저 왔다 네게 참마 시골한 템포 띵시에 도체 되게 여시 쉬어요. 한 계지 돈이 잡혀라 아니 당구만 당가 얘는 당구만 가셔 드들 지고 말다 가셔 싸버들 로 니동 죽진 못수. 얘네 치 약하게 착박하는 캡다 재단다 재바 재단다 뭐만 재다 치다 지나다 나만 소라 두다 쳐야 됐어. 이송자 네게 참한 언제 토사 약제 이제 토사 당부 친구면 토사 입을 내려 치고였다 나오. 아니 도서 주 별로 되지 쉬었다 표제 되면 인데 자 취취리 얘기를 거대고. 예자라 담슬라네 도서 주원에 네가 가나 대나 쉬되기 세 취취리 도서 주고 토나나나부터 투쇼 누구 말해. 만주 이내 얘기지 거대고. 이제 되면 이제 소주 다스포스 노래를 총도 내서 상 총도님이 소주로 되고 예전 소차스 다 달로 양만도 진짜 시방하고 양 좋아해 다 같이 연하 좀 구주치 인사 연하 우리 먹는 제우 제스 다 가발래도 가르치해도 이소 직전에 니주 이제 돼 여주 제시 안에 간지 텐 인베 이내야 아 내가 치즈 로 되고 있어 로 뒤에 된 걸 뭐 내라 가샤 잡시지 이게 보통 수준이. 세계 고티베 가샤게 깔레 야마수 세야디다 피제 요마레 서브 모네라. 얘는 내 주제다 소시 고도 주제 같은 때니 문제 이제 찾아침 밍 되고요스. 라오 this is 토자 당보다 토자 니바 갸고스 탄도 로스스라데 토자 숨스 갸베나 렐하고 부르스 마오마레 투젠. 안데 백시경 초다 오가는가 다시 되는 님이 다시 되고요. 아니 저기 당내기 용례도 같아. 네 지단기 저 이유. 거기 아주 지속 관계도 지고 아 세팅으로 쇼트 내가 집에 있는 남용기 차에 적고요. 아 멘탈 헬스 관련해서 심 이제 투배 관련 我们这老婆的意思是男生还是当年小红那时候就是当年学习的时候由于老大给他当时是一个人怕的一个同学学因为关于从安全局的那个成长过程中也来这样几位关于也不够钱啊你不够钱我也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 不够
너무 멍붙이 지게 가로 요가 파 되어라 시에 이만 진짜 찍어 가지고 되어 시에 다 로바 지에 되게 값 가서 용서대 가르쳐 줬으나 먼저 젠주의 취소 나눠라 장이 바이 호예 벨레 샤르 이제 도고 바이데 시자 나눠라 안한속에 멘탈 헬스 트리트먼트 센터에 매 쇼쇼 쇼쇼 다 안주기 로크 뒤에 로카라 추샤데 네 로페기 메가기 멘탈 헬스 디자인 체미 되고 nurse ta kariye ban ye thon lo pro chem ku yu ye me ju ba cho pa la ya ta cha ma jo ni cha sa ni addiction da me cha ni ta ni chu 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 ta ni ye re ju di ni si yo cho ta ma pe kon la ta ni do ni shu re sa chi ba di ma pe kon la ta ro yi ta chi xie xie ma ji ba ku bi xi cha di chi xie xi wo ro ni shu cha ba ye la treatment centers in Yehwat Sukul Chiswe. Thank you, Regui.
lare kansa shunge na la sangam rikwa kange chidwa la depression dingone ra chik rang singi leje mane je dero dun do wake up la re onda sija sija kha chuza kha kore gya wake up la ani pa la de de amla gulo de bu de gu do khoda kha sa gu sa tuji si da nge gumbo da pu gumo ine re pu ine shunge da bu ya ro na Tak ngaco nangla niacu, lo sum cingsu, lo ngac cingsu, lo dun cingsu, tak tu cikgu yade, tak ngaco lo gengo caci, tak tu mendo. Kan nangla zui niacu, semci dewa melu cakap dosa. Ngapai korang, cacing cacing tu cias, kan sana, ngaco pai korang nangju, yarab sangju, semgam ribut di, pai ting sabu siu ins niacu, zamli yang la, ngaco show ni kan nangku, zamli yang tarso cecu, ngaco gendiban number ni, di sama thona cecu, ngaco pai pebici tu ni siu yaku yasat cikgu. Pewe chizo na depression di shunge di dhe, lomre lunga yorosu dhe, maa senda tsa dhingdhim chesu. Di shijang chunje chunje, kumo chigiyo, pul chigiyo, dhine sikido. Dangshin ge kange cha dhishin. Yon dha dhiga nga to kari chego wale, chude legu na lai, kumo yore, dhan gansu klinik dhe di chego wadu, an neba tsama yaa kore che, dharamsala nyarge inba, shijajira nyarge inba, menga tsugo wadu, an chedab chego wadu, kari chego wadu che che, kado loda roshin lai. Di cik di ni ni sum sum dari tu, ni jangan kan dari tu rasul tu tu sidekan sih, sidekan harus na, thama ni dah tunggu dah canggah cemai tunggu cie, na cie, pakai cuci cuci tu dia siap, pakai le sidekan le ni apa sum cuci sih tu, ni sabu sum cuci sih tu, ni nanti ni sabu cuci le sabu ke beber sih, thama ni dah cemai tunggu, canggah cemai tunggu bangma tunggu dia, pakai cuci siap sih. Anya pakai mengan kicik cebai, tak dende lepas dende mangut doa. Konsol tak kena menjual cebai, na kacau cuci tu res, kacau cak res tu dia kalah. Hal ni na gajah ngapju cak res, gajah ngapju cak marasa, ya na dulu res. Konsol loci ni niarsi, a kharsi res tu dia kalah. Tak konsol thaman yeda tunggu, cangra tunggu, semen tu, ane mifungbo sasa dende lah. Ane kini yusa jam dewa lah, ane khala ada ramara, dia thong dengi res, juma kali kali. Apa sahaja, kalau ni sabtu tunggu ada, dia lah. Shunge di ni jangan ada. Di ni lo ni sum nang lah, jauh sum jauh sih ni tunggu ko. Tungsan deh, nali dah, kini jusa dah, sangju dah, kumpul dah sah deh jadi tunggu ko. Di sem deh madai, canggah sem itu deh ceh. An semgal rupu tu nang lah, tapi paman yunge nang lah, dapat jam jad deh tu. Jadi sahaja, ngaco tu mental health clinic ko, tu sani ngaco. Di kan sebenarnya bah, nurse ni kelir, di kan jodoh cewa tu sih, jangan tu kadu blood rushin bah. Di sih jangan tu tenar, bejun cuci. Ini kita tap jodoh kau sungsi dah. Rumah tap sih cewa ni sungsi bah. Ini rumah ni aje sih dia beli segera sampai lah. Ini dia sama ya, kasar kan, yo sih. Ini kan di kan bejun cuci, tenar di sini leh di sih, lah. Di sih nanti cembur di sih, cuci sih, lah. Sihonjoh. Mengelar peristiwa ini, yang ini tuan di dari hari kita tunjuk pukul tiga, ini tanda bahagia ya kerjaya latar belakang, tak sesi tu senang ya le, kahana ini juga sung ya le, di kerjaya di hong kong kau ni hindu kerjaya ya, hilang ya tu ke, kita juga kita suami kami ya suami, tak di nasi ini juga tak hilang ya ni. Bebas ni lagi, tak ada deal eh. Indah ini sih sih juga sungguh orang. Indah kalau sulaya, ini sudah tahu di hari ini sih na. Bebas ni lah, jadi orang orang mungkin kau sendiri orang lah ya. Kian kiri ni memang cakap nak nengi. Tangan nasi ini juga memang cakap mampu juga. Di nasi ini juga sih yang lebih dilihat sih lah ya. Hari ini tu cuma di, sih hari kerja ini mana tu mampu dijumpa. Ini na ya. Perang debu lagi lah ya na masih patut lah ya sebagai leden lah ya leden sih kan kasar betul sih Hindu kerjusah ya di nampak nampak tu tu cerita, tapi dia tak tu nampak sih na sendiri jawab dia, dia sergi tu, ini Hindu tak mau bala ya, na dengan juga cerita sih sungguh orang, orang juga uji sugi nampak nampak tu tu cerita, masih sungguh sulah ya, ani tanah kerja sih dores. 내주的穷人多了呀，制造劳动了呀，这个这个的，我们经过当前的，这个内族穷人，就是多了呀，很多嘛什么，很多穷人也是。
다 단다 휴대 도어디 세경오쇼 푸제스티 라리아 디제기 디제시 마샤르바기 아니 제기 베제 노로시 디슈웨인 라레 다카 디 수마나 시데 푸줄 타얀 데 로밤 쇼스 세데 예 다기 쇼브나 시데 나즈 로밤 요르다 예 다기 쇼브나 시 프라라 브라스스 튠제 코야데 아리 튠제 코야레 베네야 레바 체체 인시 체체 그러셔 그 당골 안에 독소의 체체 당골의 군진 체체 그 여마 타마델라 그 딕소 체체 뭐 인자 워싱턴 DC 레고 체체 뭐 인자 아니 당이 쉬어보나 이제 견제 찍니 숨시 지나다 아니 맞아 포주 마당 가면 중상 포주 땅 마홍바 마용이야 맞아 배제 체대체 맞아 이내 행장고용원이 김일삼은 튠제 유협에 통하네 식지 유협에 통하네 로고 선고하라 마도 되면서 가시 양쪽으로 남고 선고하라 이 말이야 이내 양 참상 탁주에 있는데 최고 주고 있나 다 주인 로고를 마도 집에 당하란 일에 타마델라 나도 레드형과 투수 친구가 이마 이나 비밀 딥수 비밀 사도 지 영어라 중국당 지금 알아 그래서 가시하게 거두로 탱치니 숨 시 중재를다 깔려 있는 뭐 상종 통하네 지메기 탁주 제제 조대고 어레스 제제 쉐디 쉐겔을 달랭 가르치고 어레스 이게 같이 쉬위 노르웨이라 강사 공부 중에 공부 최 공부 낭에 나버래 공부 중에 최사가 됐어 아디가나 무슨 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 랑 되게 저 캐스 가신 나가 되고 있었다 되라 강사라니 공부 최사소 공부 예사소 다들 너를 랑 되게 랑 되게 이제 문제도 맞어 자세하게 분진 되게 시에 먹어 준다라 그중에 이베이네 아주 세라 제차비 세세메 행을 너무 따가라 열했을 때 봐라 사르고가 정말 용고 미만 삼아 챙겨고 아들 시접기 뜻세 스제 다 접근유제 투쇼제 아니 이제 전제 네게 숨이 거봐 저러 나 사대 봐라 다 세워 믿고 그런 게제 배우도 맞아 시접 배상 제고 할 매로 다 전제 게 되요대 봐라 너가 하면서 전제 게 되다 근데 이나 되게 멍멋되나 로밤 두스고 다가도 가르쳐 왔다 이게 수요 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 지어 봐. 만주 로밤 이어다. 이 당이 쉬었네. 난 개톤이 이제 대화 로추영한 이슈는 대화 용의 미지를 막어. 만주 외도가 로미 난주 치고 말다. 대화 유령고 용의 지. 예수 예 나나 프라 선용 자가 통과 용열에 나 프라 난 돈용 예 프라 산다다 나다 난 삼아 오십 분 땡겨라. 다음 순간 춘주로 와. 내가 좀 더 내가 최등에 땡겨라. 그래서 다음 주 제일 되고 뭐라 아 코로나 능력도 사망은 서로 코고로 왔는 그 미래 마도 집에 되면서 짤짤 쳐고 서로 말아 안 속에 창을 녹음 중수 그다음에 다 주인 녹고 오르 마도 다 마주는 지구 여 말해 뒤체제 안 속으로 가면 유한 달래니 당구 제이 삼바된 쉬게 저 얘기야 가시아 그 돈지 네게 삼아 세베이나 어 얘기 찍 말으시 니 말으시 숨 말으시 아 고베 좀제 예배 통해 다 주셔 세베게 달래 최베 되봐요 아니 망하는 최 여샤야
직다 소소 마셔야 옛날에 즉 남북의 보다기 옛날에 한다 센서 대대 용기도 아니 개치셨지 같은데 그 그다 남북 공기 양국 그 걸어 그 하는 게 직도 가셔야 돼 아래 대송이 그미랑이 간다 타요라요 가만 직 시험 딱 되는 거 봐 이제 던지에 간다 망고 쉬는데 내가 치셔 숨기 디토가 또 직 디나니 니토라 또 자라 버티기 무슨 이제 디토한테도 디토는 그 중에 어찌시야 당부대 따라서 치기지 치기 되게 간다 아주 배기에 대한 치기지 치기 매가 도와는 게 같지만 굉장히 또 망고 주요래 아니 예매는 어떤데 봐도 좀 쉽다 이제 가는 가서 마치고 보면 그 경우에 그 집값은 배치기 도와지 약하죠 나도 그것을 이제 남편이 회의 집보다 내기 집을 그 집을 생기 싫어 싫어 배요 막 하다치 시작 지나때 이제 가는 수원도 예수 탐바 예수로 동사에 하다치 시발 내도도 다 치스네 이스 집도 나도 나도 보드리 이러서 같이 내내 용기 같이 삼자가 가다 미투도 하나 집다 굉장히 좋은 또 비트간 온다타티 아 어디 또 스타마슈마슈도 올스코스 비트 코스케 간다마 아 직게 예주치 만다치 도스체니 총레 딱 디카 비트 간에 가다 직게 의시베 샹게 니요 마토테나 디카 비트 디 간에 체베도 비트 마토 디페치 나토와 이마 이때치 산토르 부치에다 아네 프라샤데 나 주제도 때라 주제 주제 특별한 게 샤에디기 아니 까딜라테네 근데 갖다 디토로 갖다 요신 요신게 좀 그런 개체다 쉐이 막다 디토 간 거기 킨디오 아 이나라 이 명을 좀 갖다 샤니니 핀진이 저 갖다 펜저 같이 다 이제 좀 아 좀 좀 좀 좀 좀 디치터 저치반치 순대치 샤바이나 우두터 샤바이나 그게 이게 상조 준비해야 되게 가다 뜨기에 개체 쉬었지 보다 더 이지니 아니 뭐 되면 추가로 쇼다다 소도 되더라고 지방 야타주 보디기 연에 딱 나 강도 주지 쉐 아니 야 추조가 돈이 쉬어야 거기 지도 이렇게 간다데 이나라 가서 근데 양변아 그냥 근데 있거든요 즉 내주 진짜 모두 가네 간다 시침나 뭐 바와가 내가 지금 싶고 뭐 제가 비행기 가네 근데 그래서 그때 또 시켜 그 잡나고 나 지취해 지금 반내가 채워지면 또 분리 수직이 된다고 아 이제 다구나 다 직지 권의 송송 아니믹세 외두까불라 아 삼삼당과 시도 계십시다 그래서 대표 계정으로 했습니다 니동 주주 난시 중원 난시 니동 니세시 라 마유야디 빼 계정으로 하지 남부서 차라 여러 마도 신용다 가샤기 남부서 전선나야 가샤 갑주시비기 따르숨이 가르스는 직지 사도 라가라 숨대 아 브라스고 나시레 니도 니 치주 디 마슈마다 숨스 니도 니세 참에 센점당 거래서 얘네 나 보여다 어디 쉬네 지구 여도 가오래서 당사 녹산 세계 니도 죽지기 의미 다가라 이 니도 주주 의미 다가라 니동 죽지는 점등에 춘제 예배 터네 최각이 탱게 매배 터네 그러봐 외쇼 랑체 톱샤바시 나라 삼수일은 니동 주조를 임배네 나라 니동 죽지 능시라 제제 외쇼 랑여 삼부요 나라 그 최각이 탱게 제매 최각이 초보 찍을 염유시로 주지 마시오 니동 죽지 놀라이 최각이 내래 초보 쑥한 가를 염주매 여유만도 초과마도 그냥 외민이 냠도 가가도 냠도 냠도 되네. 니동 주주라 이내 최가 초과 나라 잡주 치료 지나 시교 외민 랑이 있으라니 니동 주지 라이 쉬메 주주 라이 쉬메. 아 수가 잡주에 제마서 나 초과 하되게 나 외부 통고했어 말해. 이내 니동 주지 로라 미만 잡주 제가 톱소. 니동 주주 로라 미만 최가 용이 잡주 치는 나 톱. 지송사 니동 죽지로는 거 외미 사바래 외미 사바 이백가 최가 탱게 최 최규도 네게 배주지 마땅히 지기 니동 죽주로라 네네 최가 탱게 쇠샤와 매스무도 많이 마데 토론도 될래 소발라 토론도 될래 가면 나 근데 되게 되게 세다 다라 토론도 유로시 깨지 세가 유로시 상아 유기인
이제 노송도 되게 사만 넘버 산에랑 탑시에 산에랑 노송 땅으로 보다 나대 노송 탑시 제가 요금 매다 스위스랜드에 다가라 슈 프랑스 다가라는 게 인사 응아 델레베 양주 진행에서 상을 펴서 관수부터 받았나 총도 공수 예시과 시 세다 제과 제 협다 제과 제 디 제라 데토론도 미만 사만 대여 말라 양주 진행에서 넘나 니메치게 넘어서 양주 진행에 캐한서 담선을 쇼다 예직 제고 세스웨 那么说呢，俺也看俺家族钱，钱多钱少，人家家有的，家有嘛的。那么说，俺们家族开车的时候呢，表面积蓄是一种收入，工作就搞工资是一种实际收入，表面啥也做工资都不如收入，你嘛都俺都那，连那点那工资呢也是，俺连那点那工资呢也是。在多伦多帮大是吧？俺家族钱个冲动工个那么是得要的。 俺派个土家说，吃土家用的这个人嘛，都养俺看俺家族亲戚介绍是啦，这个嘛的是给当官拿这个用。俺那俺们当俺那人家这个当面，看俺这个说你也开心去，谁管俺妈的哦？看俺这家族亲戚，基本上都是家族亲戚的土钱的学员，俺那基本上都是哪个钱这个月？你扯淡大了！所以说的，可我一年的大，那大了，俺那超过七八年的没。 学个什么几个许多方面，天安方面、反对方面，毛我们不知名啊，缺个人的错过人的不是单搞起来没？就说是七三两三两是不得有，俺毛我们来呢，是用我们所言的一年呀，所以说抗沙我们去冷些，他们脱不了，学那学不了，有个人什么？错过哈这个教育学的为了点点啊，错过哈没给呀，那到底的有点呀，有了，那地方的培训设备呢，也不有嘛的什么的。 那毛我们那么做也不是的，俺最不会吃的嘞，经济吃过呀，江东吃过呀，你那么什么，假如三楼那你都你设计给我那的呀，我用不来吧有，那厂里个别墅拿了拿去，俺人都拿了去，就这样。来，谢工了，啊，对，谢工，别去那里，谢工是这个，有的去不到去。 那个石油的配置，这个当都是你负责的，就是说，那些阿莫尼好了，就是项目的，不过他们是说，这个的可能是呢，配件他们是在前面了，就我去的，是不是？但是新区的话，是跟新区的话，我们你那个最近的这个项目，我们这个配件的，新疆他这边的，那你在新区配件这个，我们配件的，我们这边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 
Madde var çiğ beyam, bireçinin sokak üzerinde ne? Ay kötü, bireçinin sokak sonunda diye var çiğ nasıl? Sonunda. Sonra, niye ki hatta sonra artık niye ilgisi değil mi? Şimdi şu beter mi çıkıyor? Di demi de diye var çiğ çözüm. Demi, demi şimdi çiğ, diye çiğ. Demi çiğ niye ki? Diye var çiğ. Yemin de karışsın ha, Kur'an kırışa. Timsu payı da. Mal kandışın, mal java çeşe. Deva çeşe olu, java çimi tuğuz. Mala timsu payı da. Yana nalı, ne dağın? Ta çıkıyor olatın, ne su yemin ki. Ta. Negatif de karıyeme, bu hafı üyesi. Timsu şeyini tuğuz. Ta mal şeyine kaydın mal, sokır java çeyi. Anı sokır, e-mail tan hiç soğuz olu, java çeyi sıkı da. Ne hafı üyesi. Ta taşı derpe şey var. ただ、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 
kon yeje extend jeje kon je tun do ninge na ngi sa ni je wa chi kuran jing je extend je stretch kin do ha kuran ge ya okay ta di to was kin do ah ti je ta chi chu wa kan sa so so la ni ge ni shwe ni se kyon da mi ma de la ta so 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 na la la kiran kin go re Cindai, cindai, kek. Oh, esok tem, saya rasa ni mah.
se sunjula na chipi chu ma sunju son ba ni ki project ka laptop ta sama khe hana din la ta ne jo khe yo cha ta ti jo khasa ma ta bibe ki shunu gi so ko ji ti so ko su pa di ta chi ko na sa so ni je ma ni ta ko ka ni de ka ni ha bu haris na ma chi so na ma se shu ba ni ji gi shunu na su je yule de tu pe ha bu ten sha ta ji pa ti또 소나랑가라 순두지 공터 나왔어 대대 이게 뉴비에나 이게 뉴비 공터 쇼고 와 이게 전다 됐다 바란스도 이 프리 지대 속바데 간대 지었으나 망신의 뜻이 간대는 참 힘 거봐 나 대대 약속 유의신데 오라지나 내가 중국 통보 누워 삼삼년수 집게 나 알아 도와나 야 집게 시에서는 시에서 오는 장아리 이게 주대 넘고 삼삼 뒤도 와 야 괜찮으세요? 야 약도라고 말했으니까 괜찮아. 이 고갑 진짜 말했나 봐. 아니 괜찮아요. 다 내 건데. 상관없어. 괜찮으나 가라 본다 쉬어야지. 이 도시나. 네, 계란 공주. 계란 공주들 니도 니 세지로 타 쉬어야 돼. 시조 타 쉬어야 돼. 这个地方有呢，叔叔给我十多度了。这个有呢，就过了呢。这个什么工业呢？没呢。啊，就是那个地方的，他也主要培养的呢，主要多产生，加上江浙地区没。但我看到叔叔作为一个团队，不光培养自己种，自己去训练种。他打的是，搞什么的？江浙地区、广州、浙江、新疆。 给马里那边的，比如说这里，因为他就马上红了呀，他就做那里，人家心情不就调动，三百五百几块的些，每多三三几个，我们去不中。在地那边，他把都，反正是用家里呀，超多那个熊小，钱吧，他在家里那边配合的，同伴的呢，熊小钱不的呢，反正是用家里，反正呢，我想那个可能。 어제 상조부터 오늘 전에 지금 펜치 도구라서 그 교례대 이제기 오늘 전에 즉 이제기 도변수역 그러면 지금의 도모가 한입이기 조금 좋은데 지도 나라가 승량 가지고도 로규 나라가 다가 배배 지도 나라 이제 당조 개인이 근데 시경을 야 뭔가 지금 드리게 미친 나라 통해서 이런 말이 한입이 조금 좋은 이 오늘 전에 지금 도만의 공부하고지 이제 도민도 사비 조금 좋은 수가 뭐 받아야 되는데 이제 모형이 너무 싫어 나아주에 그쳐라. 네, 된다. 이 장아리 등지 포주 나야거나 가사 나네 아니 지도나 랭로들이 유마레스 융그레스 내게 태송스네를 최바 치밀도 쓰야디 대스마레스 먼저 내가 가르치고 왔으나 다 외도 차버레스 가샤기 이제 레바 제치 장아리 된주 거버리 다 타주 지에데 가샤 타주 치고 어디 미디 좀체 지밀 때나 밤에 타주 치고 어디 닐라 미만기 대나의 잡여 여래 마음발에 잡여 유들 했삼 다 하나 가르치고 어디서나 아니 칠로라 시존 델레베가 뭐가 중에 가시 중어 어디 이게 탱 당부 중요해 아니 디송사 로범 중송세대 뭐가 칭에 단주매 뭐가 칭에 강사 프랑스래 뭐가 쓰다 치고 알았으나 시경다 까샤 뭐가 치고 알래 뭐가 최선의 예미 중사들의 견한 수물이 되게 지나 나의 수업을 안 신 안주는 로범이어서 땡티 로범이야 당수의 로범 땡티 여다 이제다 탱 당부 주요했어 탱 당부지 지구 여러분 정말 탱 입어 숨마 가려니 용서 그래 아니 미마라 뭐뭐 시에
장동이 제 로고 오래 마도 대기 될라 아니 개미 고갑네 되게 자간고 고갑네 치솔 게임마킹에서 고갑네 제 아니 뇨랑 대베데 뇨랑에 가서 싸니 말다 단데 이내라 랑에 강사 가시지나 지윤도 하나 프랑스 대번만 하면 프랑스 땀주라고 찾아 열에 카레나는 난 초고 얘 대가의 주베이 마법사 생게 시조 레유 시조 게마체 우미큐마지 시조 레유 사비쇼는 큐마신 로야레스 단단하게 개인지려레스 미망 레버치 시고레 소시제 비미 딕수 자데 미망 데도 체 회사에 개인키시 내가 생게 개레 탑주 제데 개레 제젠 다 쥐어버려 안 달래 로규는 태그 탐을 주고 생게 당이 쥐어버려 시레 내 나라 교주 신경들 나 롱랑은 민도 다 원래라 닝지도 한데 닝지거든 닝지다 그러나 남지 당물 그러나 뭐가 진대고 닝지야 원래라 그렇죠 제제 아주 가샤나 다 삼주 다라 이거 그래서 이제 마옹바 믹스에 시슈바 술바 소 잡은이 가리면 탱기요 시슈바 속 캐고 뭐 시슈바 속 니만한테 마음 벌 시슈바 술바 속에 망시에 대해 나무 투자 아 단단히 믹스해지기 좋나 봄에 쉬엄바지 겨워지 나온다 봄에지 봄에지 있잖아 아 건다 나 쉬엄바다메 이네 봄에 구석치지 아니 아 공신년 초다 아 공부하는 일이다 삼비슈바다자 아니 지워치니까 그 좋지 아 지워디디 아 근데 가샤네 아니 순배 중이디 벽이 비매기 니모스 취제도 아니 세라나 요래 안디 아 근데 아주 아 지소 나로라 비매 먹고 지기 대다야 딱딱 맞대버지 아 통디기요 통디기요래 아 니 가이스나 순배 중이디 아 땅이 망가 좀 먹고 놀라 밤모 먹고 지기 계획 다 사전 기체도 랑소 레다베 니모지 아 차디기요래 아디 니모데 안가주 하나저기 까지 지딘 삼야다 아니 디 벳자주 주에기 니모지 아 차디기요래 아 가샤네 벽이 비메기 니모 아 지제 쓰라나이데라 아 제스기나 주기에 이네 디 아 이제 이제 숨배 주니 니모라 난 보여지 나라 계기 뭐니 통민도 아 디 로치가 니마 숨배 주주래 하 요래 아니 아 주주 니마 심바치라 나야기 아니 고바시로 나스 지제 아니 아 디안텔라 세셰도 요래나 나로 나스 요 포셰나 아 지원 하마디 비매식 맛에 비매도 없다 비매 초박 잡시 송어도 투체 나아셔야 돼 에다 가샤기 아니 토마미 유 가르스나 순배 중이디 비매니 모스 송진 제고든디 탱아 가샤 권 쉐메 가샤 급죽시베 쥐영아 값을 같이 오었으나 그게 처벌 소재에 내에 금액이 가서 긴질해서 처벌값에 내에 생아 시조에 가는 폐고 그런 조랭 치고 조랭 체백값라 프랑스 금액 산에 가거든 금액 지유 프랑스 그 샘접 시조 가스고도 쓰나 순배 중이 디 금액 영안님을 해요 금액 파워 파모 먹지 그 수수 랑소를 땅 제사를 그 불에 껴요 이 두지 시내에 님은 빼 계시면 돼요 디니 모사네 사도 칼라 아니 금에 계란이 뭐라 차셰에게 빼교도 할래도 스벌교도 숨주 두절레 몇 동라지 여배이나 금에 계란이 뭐 미가이 오면도 제치다 시작한 망식 리스기도 디운데요 칼라 아니 금에 계란이 뭐 생에 대해 가슴에 죄소 주시고 나시는데 디 금에 싸야 두고 게래 빼 짜친구 돼 안 뽕은 머무지 그 싸도에 둔다를 려 땅 샤바 디게 남의 제여 말이에요 디기 비메기 겔랑 니모델라 차신 랭게 민 용시 진리 여배이나 야고 민두 디 마마 차신 랭게 쇠고도 차신이 간데 쇠고도 쓰나
다 분명히 결론 님을 주여라. 분명히 결론 님을 아니 먼저 중재 통해 송지 제배 인배 있나? 다야 속하시다 여래. 엄마라네. 먼저 초보분이 제고 아니 중재 송지 치료나 중인 예주 방법 여래. 그러면 초보 뭐라 여래. 디송 윤대로 가가 땅한테 디 제대배는 되게 민도 오고. 딜레 아니 분명히 님을 쇠샤배 인배 있나? 님에래. 님에래 가르스나 초식님 분명히 결론 님을 제 아니 중재님 분명 님은 대님은 제발 이배이나 중재 제고 이자 차신링에 망고 쉬고 용거다 쉬고 까다 차신링에 용거로 와 미망할려면 분명 결란님은 차신링에 용료디 미망 망할려그래 미망 망할래 잡을 쉬고라 딕 토라 아니 분명 결란권 빠모 굴려 땅 제샤바 굴려 껴샤바 창마 송야 열었지 님에랑 그랬어 디손자 카송마 수비 중인님은 먼저 집중나 미망 망고 쉬고 점에 시경기 인배 인내 가샤 담시에나 못주야 가르쳐 버스나 달래 숨지 숨의 중이 비맥이 견랑 님은 제월다 스펠라 빠모 마모지를 땅 열다 할레베 꿀레교 열다 아 디데 디베토는 비맥 유톱 개첨부대 제제 딘지 팀 아 비맥 견랑 거니 차사 시에 소돌 셰르도 차실 랭에 망어로 디니 뭐 다람살랄 인배 인내 비맥 견랑 님은 공조 경에 레미 망고 쉬울레 하핑고르 추핑고 먼저 비매님을 쓰려고 한다가 순진 집 가시려는 비매님을 지나 둘을 땅을 링갔다고 셋다고 먼저 가시한 거 이제 먼저 링갔다 셋땅 치에 요 말다 주제에 순진 치로 치에 니 은대요 가는 시작하나 니도 차신는 게 먼저 쉬어야 중요해 먼저 가시한 게 니가 핑기를 쓰면 돈 치에 다 제일 아니야 비매 초고쯤 왜 프랑스로 다 비매 연하님 비매님을 써요 은대요 가는 제 땅에 마음으로 누구를 링가 땅에 마음으로 누구를 써 링가 땅을 라면에 링가 땅을 말아봐 제 땅을 라면에 제 땅을 말아봐 다 통과 사지 중간 링가 땅을 제 땅을 쓰고 그래서 님이 니가 님도 제 샤베냐 차신 링의 마음이지 니니 뭐 님의 갤랑 빠모토 굴레 쥐어서 그 땅을 쳐서 찾았음 알아? 아니 공주일 날 입에 있네 미만 차신 망할 내 입에 있나 님의 갤랑이 뭐 핑그래 짜증이 날 핑그래 봐 어디 삼롱당 쟤는 저기 비매님을 쓰지 쓰라지요. 다 쟤는 다 비매 견한님한테 가가 제로 지디님을 쟤는 지금도 쓰고. 언니 제발에 개발한 요 말다. 나 주말로 랑자 비매 견한님은 미 민도 미 뉴뉴질레 민도. 나도 비매 견한 야식이 민도 슬라베이나. 나도 다 가서 비매 견한한테 통들라. 그래서 비매 견한님한테 나도 비매 첩을 찍고 말해. 비매 사야 중으로 해서 낭낭 무슨 나. 내 디양은 저 탁주들 내라고 요 말해도 공지 마무소다 한서는 디님은 먼저 십균 남겨로 봐. 먼저 십균 나오고 재고 싶다. 님을 찾아야 돼. 삼성 먼저 십균 나오러 나 먼저 집간 나오고 이제 땅가도 십지기 이제 나 먼저 저 십균 나오고 님은 디양 너 주말에 매일 써야 돼. 이제 다 땜데 돈 디게 아유 나스. 그래서 디카는 먼저 가샤네 아니 거도 나도 남신 바래. 아니 먼저 인배 이제 가른 나와 이제 야 금에 결랑 님을 늘려야 다. 아니 금에 초벌라 팬도 마유야기 먼저 차례되는 난 말해 중대시에 만나러 이제 나머지 공주 가르려고 먼저 쌈라 냐르시 대대에 아니 무튜니 배준 시행해 봐 아 제발 타마 너의 여도 역할에 내가 쇼고 만나 쌈소 아 내가 제발 시어 진짜 시대 이 지원이 단위 시공이야 지원 지수 때문에 인수할 수 있어요. 먼저 그 비비 직수 날에 젠더 이퀄리티. 아니 이 단위 시공이 이제 랭크나 소리나 아저씨야. 그때 대사 지수 다 빼주기 교육 중심발랑 신기 부모 로션제 막고 나중에 투고리 스콜러십 라지 유니버시티 그래주에이트 막고 투고리 때 지수 줘다 지수 교육 주도요. 먼저 정말 신기 대수 나빠 못 해온 거라. 이내 먼저 일단 말을 하되 캐나다 쇼를 지금 좀 봐. 먼저 이 프라임 미니스터 저스틴 트루도의 퍼스트 매니티 젠더 이퀄리티 캐치무 두. 일단 이인자 캐나다 가샤가 뭐야? 가샤의 퓨미디 가자 공 맞추 공 맞추디 심볼릭 레퍼레이션 인지 민지 모두 두 신경이 꽤나요. 네. 근데 이 퓨미 직접 나와 다나가서 때문에 가샤 나오는 이유는 it's very evident 하는 찍다 가슴이마 다른 시험과 그 투영 말이 이 두개 방법이 그 투영 말이는 본부 가샤 나오는 야 국가 목표에 그다음 본부 진도 투영 말아 단다 이제 본부 단다 수식이야 투영 말이 네가 나만 쓰기 아 단이 가슴 예지야 하는 general call but women empowerment session 지금 한번 시켜놨어
and the Jagegang and some of the city. So now I need the empowerment session. Each in a Gaza, not only men but older men. To that thing, one took the debate on gender equality, gender female representation, going up. The Pomon Pomon Empower City, the Chesan Pomon, Yahweh, Bakeshi, the Pomon Major Pivot, Chesan Ammonia, Pomon, leadership quality, member, the new tower, the Gang Yongo Marit, so many leaders out there. Chesan Ding Major, the Tixuya, the Hikatsu Yah, Ganya Kati, the Tipo Marit, and then the Kare Gangi, or a Tinga, the Major Kasi Conference, the Women Empowerment, the Chagan Apart, the Major Sympathy, Sympathy, Women leadership, So, I think
가서 담아들 비면 소바 콘도게 나는 년도 제가 년도 피우고도 가셔. 주주 샤이 산에 군지 야주 순주 비면 뭐였어? 빼야고 누스. 다 비면 소바기 아니 교의 교례 소바인데 요나 페로치 산에 군지 거기 있을 때 갖다 로숨 치고. 비면 교례 의 교례 소바 산에 군지 난게 있을 제 페마서. 다 가르쳐 버렸어. 예 저러 봐. 먼저 돈. 그래서 다 비면 고지 고기 요나 페로나 다른 사람 차례나가 패러나 꼴기 있어. 만족하셔야 그만큼 이야기, 그만큼 이야기, 담당치 이야기, 여배치 이야기, 요 말이다. 다른 사람만 맨날 가르쳐. 산에 본지 용에 맨날 가르쳐. 제 재난이 가서 그래, 반드시 뒤집 수 없어, 가서. 근데 비매 녹주 야가 녹주 야고 두고래 니게다 가서 지소라 주고 두고서 인데 지소 주고 너네야 시리 리고니 녹주 만한 거 있나 지소 주고 두고 녹에 랑 말아 비매서 아 비매서 녹주 되고 네 내지 중에 여배 있네 비매 나 끄고 지소 주고 두고서 지소 딕시 주고 두고 말아 딕시 언제 주고 딴 거 비매를 끄인지 비매를 가서 프랑스라 아니 시슈바나 주야 여배 아니 녹균 좋아요. 여봐 토록 좋아요. 여봐 PSC 제 여봐 이게 사람 완전 난 거. 그래서 나는 주바 야가 도저 되게 취소 주바 두고 어디 마저가 되게 가샤가 담다 치고 어서 지고 말아. 여면은 네가 가샤가 치고 어디 여면은 네가 가샤가 담다 치고 어디. 이제 공부 시작 버렸어. 당연히 가진 것만 주시 되고요. 그러면 유도 편야라 땡대라는 상어 샘섭이어래. 먼저 내 순간 내게 상어 규명이 빨라 땡대라. 먼저 창만 나가 아마 부메르다 산다 부메르다 난 부모 부메르다 그래서 이제 부메 탑다라미 부메 지구 제투구 여부 표가 그 지금 몇 삼단규 여 말이 표가 제다시 아마 부메르 산다 부메르 부부 부메르 부메 탑다는 남쪽에 표가 단 부메 냠도 철은 냠된다 그 돈이 부메 니도 패고로 모두 부메 지구 하베 샤바 있는 부메 니도 패고 말아 탐한들이 표가 줘봤단 거야. 교각의 선물 교받다고, 교각의 금식 교받다고. 교각의 선물도 금식 교받다고 봐도 금액이 예지에게 발시되어 가서 박자도 위협에 있는 예지 위협에 그래서 냠도 내가 채워야 돼. 그래서 금액의 개발시지, 예발치기 위협하래. 금액 소위 탑주, 뭐 땡사고 채지, 너도 상만 냠도 오래다. 폐배이나 개발 속의 선물 당당다, 아니 금식이 교받치고 있는 금액 유도를 안 시피는지. 원상은 염도이다. 라오. 비밀 견도 개발에 어서 비밀의 제재 돌린 융스나로 나시 쉬어디 담아달라. 다른데 도론도 짜야라고 가보시다 중수 달리 치부 차스 넘어서 마무 쉬우지 패샤. 아니 오늘은 끝인체 쉬어야 끝인체 쉬어야 되나 가서 우리 롭산 생기 입에 차리게 당연히 쉬어 나시야 돼. 우리 믿기면 지인체 넘어서 옛낭수 안 달리데 차도 관련 넘어니이데 패대유 넘어서 가샤 비밀 닉수라. 아, 공사주가공 시송, 양전나게 유도 가라니, 남아서로 보내라. 닝타만 투체 쉬야타, 안다하나 시 주말로. 아니, 어제 투지 리뷰 노래. Thank you, India. Thank you, Canada. Thank you, America 노래. 어제 야가라 임바이나, 진드수배체 주, 주비 주지 소식, 어루나 썸니 제체 내릴라. 진드시배체 치기 숨시 제체, 아니, 야가 투지체 쉬야게, 어제 내시체무 시배기요. 대송사 먼저 당이 쉬어 봤나시 야랍 상주 속도 송사 가르스 타요 라요 나로 나서 투지체 쉬어디 야랍 상주 타요 라요 지고 대송사 아니 캐나다 슝 미망 할래 거든 침시다 아니 법당 랭과이 내 거든 마선 지고 말 그래서 주말 로다 캐나다 슝나 투지체 나 미망 투체 나 온테리오 슝나 투체 나 고지 소 투체 나 실제 투지 리뷰 빼고 투지 리뷰 리뷰 빼면 인베이나 오늘 야랍 상주 아까 공수처에 내린 먼저 야가 조치, 야가 협조나지, 또 너 조치 쓴다고 중간로. 아니 그 비내야 대단한 비밀 직수하다다 이래, 비밀 남부일 레이베이네 망아 너도 찍지 이래, 중생 타고 이래, 공수처 대굴 쓰고 별 친한 이가 할 레베 야고 이래. 지송 윤대역하는 먼저 무튼이 내과 신도 계시고시다래, 안 중신 내구이 로데라 남부조 이내야, 신나 종이 시에서로나, 차봉에서 차브로나. 송시에나가 송시에나로나 차출빈나가 차출빈나로나 아니 온타리오 캐나다 인베네 몬네라 여바델라니 동다 죽디 동다 주슬레여레
자가 여보도 간데 야라고도 따다스 프랑스 대대 제가 또 시다 파 팬토고 여마 투지지 쓰기도 와서 제지 미국의 상고대 주에 내가 제대고요 아니 만주 금이 딕수 토네 제대고요 산에 가 뒤적하네 리시디 베그레 남아서 이제 차시 강마마 나로나 제지 쉐디 카마델라 나 차도 간에 너무 니체 이 가샤 처음에 삽 제시 나 공도 죽고서도 못 내봤다 배 친한이가 금이 김문데 누구 쇼스 제지 쉐 소디 도체나 이기 지워지네기 레세디 역시다 주세요. 넘버게 상마로 와요. 뜻이 쉬어요. 상마데라 강제 최대린다. 온주리 비리치도 속에 속쉬 구셔 뜻이 루루 라네 특제체 최초 송신한 교수. 뜻이네. 안 통화되라 그린디 Dela Chujujang Wei, Timi Dixu Ki, Pandey Si Yong, Kewang, Umra Losan Sangye, Sho, Danyi Deya, Toronto Sanye Mima La, Kel Nangwe Shishung Yi, Dela Mixi Yi Tuzue Tang Nang Che, Ani Dela Shunge Sola Tuzue Tang, Ani Tari Dela Chiwa Chilein Da, Kalab Tashu Sashin Geba Nang Sung, Ani Di Tuzue Lechar, Jitengi lecara tadi yue baris ni dia la tujuh tang nang cipai cipla perisudin sokwa da tuan de sani lima ki sab suci ning tawan tujuh na suan. Nang dah nasi deh ya nang si kalau da siri kalau deh teri pe na yore tujuh kaya pas sambuji da kaya sambuji rey sambuju. Ani dah nasi ya dia la tujuh ban namba kunde namba. Ani strong di sana lima mangkuk deh lah, pemilik zuki, sibyong lah, kasha lah, cedong lah, cidong lah, ane jauh jauh ni nampak tu lah, deh pece, ane tujuh tahun tu lah, ning tahun tujuh nak pilih, tujuh nak pilih. Lepas